Pakasasarita ni Lola Angela! Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Itlog ti Dragon. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda maysa a lugar. Adda immortal nga agkabusor, da Reyna Dragon ken Reyna Bruha. Kayat a parmeken ti bruha dagiti dragon tapno isu laeng ti agari iti lugarda. Nauyong ken mannakabalin ti bruha. Iti maysa nga aldaw, ket Saanka nga agballigi iti kayatmo a mapasamak, bruha! Mannakabalinak, Reyna Dragon. Kabaelanka a patayen. Awanen ti adu pay a sao. Dayta laeng ti kabaelam nga aramiden, ti agipugso iti apuy nga agtaud iti ngiwatmo. Daytoy met ti para kenka. Mataykan, Reyna Dragon. Daytoy pay. Ibusenkayo amin tapno siak laeng ti agreyna iti daytoy a pagarian. Saan a mapasamak ti kayatmo, bruha. Maparmeknak man, addanto latta kasukatko a mangparmekto met kenka. Ania ti kayatmo a sawen? Natay aminen dagiti adipenmo a dragon. Sika laengen ti nabati a kabusorko. Tandaanam ti imbagak, bruha. Mataykanto met laeng. Saanto a mapasamak dayta. Gapu ta patayenkan. Agarmusarka pay a, sakbay a mapanka idiay kabakiran a mangayo, Rael. Saanak pay a mabisin, Nanang. Dika madanagan. Agpurosakto laengen kadagiti bunga ti kayo nga agbalin a taraonko. Ala, sika ti makaammo, anakko. Agannadka a. Agan-annadka iti pannagnam nga agturong idiay kabakiran. Wen, Nanang. Adu ti narurungsot nga ayup idiay. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Unaykayo la ketdin aya, Nanang. Ammokon ti ar-aramidek. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Iti dayta a banda ti pangalaak iti kayo a pagsungrod. Dagiti nagango a kayo ti alaek. Ha? Nabuak dagiti tumatayab idiay. Kasla adda kinabutengda. Ania ngata ti mapaspasamak kadakuada? Kartingak ti magna. Nasken a makaurnongak iti adu a kayo. Ha? Adda sinan-itlog iti saan unay nga adayo. Ania ngata daydiay? Asitgak. Ha? Itlog met gayam nga agpayso. Saan a gagangay nga itlog daytoy. Marisdapo. Ken Nagbukel a kasla bola ti langana. Akin-itlog ngata daytoy? Rael, apay nga inyawidmo dayta nga itlog? Amangan no itlog ti narungsot nga ayup dayta. Maasianak iti daytoy nga itlog, Nanang. Agmaymaysa a nakitak idiay kabakiran. Panagkunak ket saan a gagangay nga itlog daytoy. Ha? Apay, Rael? Kitaenyo, Nanang. Dimmakkel ti itlog. Ania? Dumakdakkel ti itlog, Nanang. Ha? Ania ti mapaspasamak? Ay, Rael! Ha? Agpesan ti itlog! Wen ngarud, Nanang, ket... Ha? Ania a klase nga ayup daytoy? Ha? Tallo ti ulona. Ket maymaysa ti bagina. Ken kasla adda payakna. Nanang! Ay na. Dragon daytoy! Ania ti kayat a sawen ti bola a kristal? Saan nga agsardeng ti panaggilapna. Dakes ti parangarang ti panaggilap ti bola a kristal. Bola a kristal! Ania kadi ti kayatmo nga iparang kaniak? Ipakitam! Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy? Naparmekko aminen dagiti dragon agraman ti reyna. Ngem apay nga adda iparparang ti bola a kristal a maysa a dragon? Sadino ti nagtaudan dayta a dragon? Bola a kristal! Sadino ti ayan dayta a dragon? Ha? Iti lubong dagiti tattao ti ayan dayta a dragon. Ket, ha? Ha? Ayaywanan ti maysa a mortal ti bassit a dragon. Ah! Saan a mabalin daytoy! Kitaem, Nanang. Sursurotennak ti dragon iti sadinoman a papanak. Kasla aso a sumursurot kaniak. Wen ngarud, anakko. Naamo dayta a dragon a. Wen, Nanang. Itay pay a kayatna ti makiay-ayam kaniak. Oh. Nay. Timmayab ket nagdisso iti abagak. Naamo a talaga daytoy a dragon. Aywanak a naimbag daytoy, Nanang. Best friend kon daytoy a dragon, Nanang. Malagipkon ti imbaga kaniak ti reyna dagiti dragon sakbay ti panangparmekko kenkuana. Saan a mapasamak ti kayatmo, bruha. Maparmeknak man. Addanto latta kasukatko a mangparmekto met kenka. Tandaanam ti imbagak, bruha. Mataykanto met laeng. Ti awanan bain a reyna dagiti dragon. Kayat a sawen daytoy a napan iti lubong dagiti mortal tapno idiay ti pangilemmenganna iti anakna, nga isu ita ti makitkitak iti bola a kristal. Higante! Napateg a bruha. Agisaknaptayo iti riribuk iti lubong dagiti mortal. Patayentayo ti nabatbati a dragon nga anak daydi reyna dragon. Wen, napateg a bruha. Agtignaytayon. Ummongem amin nga adipenko, Ket agturongtayo iti lubong dagiti tattao! Kitaenyo, kakalugaran. Dragon nga agpayso ti taraken ni Rael. Agpayso, kitaenyo, ah. Tallo ti ulo ti dragon, ah. Nakabutbuteng pay. Dikay agbuteng. Tarakenko daytoy a dragon, kakalugaran. Nasingpet. Saan nga agdangran daytoy. Kasta kadi? Wen. Kitaenyo ti aramidek, a. Dragon. Tumayabka. Ket agdissoka iti abagak. Ha? Ha? Nagtungpal ti dragon. Ket nagdisso nga agpayso iti abaga ni Rael. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Nasingpet toy dragon a tarakenko. Nanang, kitaem ti dragon. Saan a makaidna. Sabali ti diarna ita. Nadlawko met dayta, Rael. Pasaray kumita iti adayo. Ha? Nagipugso iti napigsa nga apuy. Ha? Ay. Ania kadin ti mapaspasamak kenkuana, nanang? Ay, sus. Kasla adda kabusor ti dragon. Saan a gagangay daytoy a mapaspasamak kenkuana. Ay, anakko! Ha? Timmayaben nga immadayo ti dragon! Surotek ti dragon, nanang! Ay, saan, anakko! Rabiin! Amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Agannadak, nanang. Surotek iti sadinoman a papananna. Diak baybay-an ti tarakenko a dragon. Adda higante ken dadakkel a bilit, kakalugaran. Aglemmengtayo. Aglemmengtayo. Pataykayo. Ay! Ay! Nakabutbuteng! Ania kadin ti mapaspasamak? Apay a nagadu ti kabusor? Kakalugaran! Oh! Mapantayo iti natalged a lugar! Kartinganyo! Intayon, kakalugaran! Ay na, nagadu a kabusor! Sadino ti nagtaudan dagita? Adda pay higante! Diak ammo, nanang. Kellaat a napasamak ti kastoy. Kakalugaran! Kumitakayo iti tangatang! Ti dragon a taraken ni Rael ti agam-ampayag! Ha? Ti dragon nga agpayso, nanang! Kunak no addan dakes a napasamak kenkuana. Matayka, dragon! Ay! Ay na! Nagkimat iti napigsa! Ay na! Adda karangranget ti dragon! Wen ngarud, nanang! Asino diay karangranget ti dragon? Sika, dragon nga anak ti reyna! Matayka babaen iti pannakabalinko! Ah! Sika ti gagarak ditoy lubong dagiti mortal. Mataykan! Ah! Ania ti napasamak? Kellaat a dimmakkel ti dragon! Ania ti kayatna a sawen daytoy? Ha? Dimmakkel ti tarakenko a dragon, ket umap-apuy ti entero a bagina. Ha? Natay amin dagiti adipen ti bruha babaen iti apuy nga impugso ti dragon. Rael, anakko! Ay, no dika unay umasideg iti dragon, amangan no mairamanka a mauram gapu iti apuy nga ipugpugsona. Saan, nanang. Kitaenyo a naimbag ti tarakenko a dragon. Saan a kumna kenkuana ti pannakabalin ti bruha. Awananka iti bain a dragon. Pinarmekmo amin nga adipenko. Naidumduma ti apuy nga adda kenka. Ngem saanka nga agballigi kaniak, dragon. Daytoy pay ti napigsa a kimat! Ah! Saan a kumna kenkuana ti napigsa a kimat a pinarnuayko. Ket, ah! Ania ti mapaspasamak? Dumakdakkel manen ti dragon. Ay, saan! Saan a mabalin daytoy! Nalabesen ti kinadakkelna. Ket, ah! Umap-apuyen ti entero a bagina. Naidumduma daytoy a dragon a nakarangetko. Ania mabalin daytoy? Naidumduma nga apuy ti pinarannuayna. Mauramak. Natayen ti bruha ken dagiti adipenna. Agyamantayo iti dragon a taraken ni Rael. Agyamankami, dragon! Dragon, agyamankami kenka. No saan a gapu kenka, nataykami aminen. Ammok a maawatam dagiti ibagbagami, dragon. Ita, nawayakan iti sadinoman a kayatmo a papanan. Mapankan iti lugar a nakaykariam. Tumayabkan, dragon! Babaen ngarud iti anak ti reyna a dragon, naparmek ti dakes a bruha. Manipud ditan, ubbing, nagtalinaeden ti kappia ken talna iti dayta a lugar. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.